In den Hallen der Frankfurter Buchmesse ist unglaublich viel los. Es wird gelesen und gestöbert, aber auch diskutiert zum Beispiel darüber, was die Griechen entdeckt. Hello, happy birthday, the 70th birthday anniversary of Paul Simon from New York. My best wishes and all the people do love your wonderful voice and singing and your nice music. Paul Simon, 70 years old, 70 years of age, that's not that bad. So, stay happy.